Дона челядь, ме тіянлы лыддя коми мойд «Шӧм вуква». Олісны-вылісны важӧн старик гозъя. Налӧн вӧлі 11 пи, ставныс гӧтыртӧм. Найӧ вӧчисны куим пыж да мӧдӧдчисны вӧравны. Коснянь заптісны, дыр кежлӧ кӧсйӧны мунны да. Запасъяс лэччӧдлісны ва дорӧ: коснянь, дрӧб порок, чер пила. Керкаысь петны пондісны и прӧщайтчисны пиян мамыскӧд. А мам нин бара ыджыд рушкуа нӧбасьӧ. А меддзоля пиыд и шуис мамыдлы прӧщайтчигас: «Мамӧ, а мам, пи кӧ чужас, сёр вылад не вужйыд, ныв кӧ чужас, пач костас печканыд». И мӧдісны катны. Лун дай, мӧд дай, коймӧд дай, гашкӧ, вежон и катісны. Шӧм вуква 12 ая-пиа и местаӧ воисны, заводитісны вӧр керка тшупны. Найӧ сэтшӧм несчастнӧя кутісны керкасӧ вӧчны: коді кисӧ дойдӧ, коді коксӧ. 12-над найӧ керкатӧ ӧти лунӧн и тшуписны, гӧр вӧчисны. И быдсӧн ӧшиньсӧ эз стеклӧысь, а пуысь вӧчисны. Бать и шуис: «Но мый, пиянъяс, выль керканыд вӧтасянныд, сійӧ и лоӧ». Водісны узьны. Ӧти пи ӧтиӧс вӧтасьӧ, мӧд пиыс мӧдӧс. Коркӧ дыр мысти чеччисны узянінысь. Бать и юасьӧ: «Но мый нин, пиянъяс, выль керкаын вӧтасинныд?» Ыджыдджык вокъяс висьталісны ӧти ӧтиӧс, мӧд мӧдӧс. Сэсся меддзоляыс кутіс висьтавны вӧтсӧ: «Батя, ми, батя, кайим вӧрӧ ӧти джынйыс, а мӧд джынйыс чери кыйны. Вӧрӧ эг на воӧй, быттьӧ муыс гыма кылӧ. Видзӧдам, вӧрса ыджыд ошкыс локтӧ и квайтанымӧс сёйис. А ва вылас васа ыджыд глӧтыс кыпӧдчис и пыжнас квайтанысӧ и ньылыштіс». Бать и шуис: «Нинӧм, пиянъяс, вӧт вуджӧръяс-вежӧръяс вылӧ видзӧдны кӧ, нинӧм оз и висьтась, тайӧ вӧтыс пустӧй куш». Сэсся сідзи и шуисны вӧчны: ӧти джынйыс чери кыйны лэччылам, мӧд джынйыс вӧрӧ кыйсьыны кайлам. Керкаысь тшӧтш петісны, кайисны вӧрӧ. Неылӧ мунісны, тӧвзысис, зэв ыджыд гыяс ва вылын кыпӧдчисны. Васа ыджыд глӧтыс и ньылыштіс квайтнансӧ. Пыжнас и ставнас. Нинӧмыс эз коль, куш керкаӧ колин. А гортын мамлӧн выльӧн чужис пи. Час оліс, арӧса кодь лоис. Мӧд час оліс, кык арӧса кодь. Коймӧд час оліс, куим арӧса кодь лоис. Ӧшинь улын ворсӧны вӧлі челядь мача гуан да. Детина мамлы и шуис: «Мамӧ, а мам, огӧ петавлы челядь дінӧ ворсны?» А мам и шуис: «Чов, пиӧ, ӧні на чужин да, эн на пет». «Мамӧ, лэдзан он лэдз, а ме петавла». Детина петіс ывла вылӧ, пельӧс дорӧ и сувтіс. Сылы ӧти мач кватитӧ лыйӧ, мӧд мач кватитӧ лыйӧ детинаыдлы. Ӧні на пӧ рӧдитчис, а ывлаӧ нин петӧма. Мортыдлы и забеднӧ лои. Лыйлӧны да. Сійӧ мачтӧ кватитіс, лыяс налы, кодлӧн чунь пазалас, а кодлӧн и кок доймас. Челядьыд бӧрды пондісны, Сійӧ повзис и гортад пырис. Сэтчӧ ӧшинь улас воисны челядьлӧн ай-мамыс да кутісны пинясьны: «Видзӧдтӧ пӧ кутшӧм-ӧ! Ӧні на чужис, петі сы вылӧ и рӧзбойникысь сяма лои. Ставсӧ дойдаліс. 12 ая-пиа пӧ вӧліны, шомвык ваӧ мунісны да. Ставсӧ дойдаліс. Ставыс и вошисны. А тэ пӧ он мун жӧ шомвык ваас, мед сэтӧн и пропадитан». Детинаыд и юалӧ: «Мамӧ, а мам, миян 12 ая-пи вӧлі? Мыйкӧ тай шуӧны 12 ая-пиа йылысь, мунӧмаӧсь пӧ шомвык ваӧ да вошӧмаӧсь. Чӧв пиӧ некод эз вӧвлы». Лун коли налӧн мӧдасӧнас локтісны сэтчӧ ӧшинь улад ар дасвитаяс. Шуӧны: «Талун мед петавлас. Нарошнӧ пӧ мачӧн лӧсьӧдӧмаӧсь чорыдӧс. Пондісны мача гуӧн ворсны ӧшинь улад». Детинаыд и шуӧ: «Ог ӧ петавлы ывла вылас ворсны да тшӧтш и видзӧдлыны». А мамыд и шуис: «Чӧв пиӧ эн пет, талун ыджыд зонъяс локтӧмаӧсь, ӧбидитасны». А детинаыд и шуас: «Мамӧ, а мам, лэдзан кӧть он, а ме быть пета». Детинаыд и петіс. И бара пельӧс дорӧ сувтіс, сылы ӧти мач кватитӧ лыйӧ, мӧд лыйӧ. Кутшӧм пӧ тэ рӧзбойник быдман. Тӧрыт пӧ миянсьыным вокъяснымӧс дойдалӧмыд. Сылы бара забеднӧ лои. Мач кватитіс, бара налы лыйис мачнад. Кыдзи пуля муніс мачыд. Кодлӧнкӧ ки ори, кодлӧнкӧ кок. Детинаыд повзис и пырис гортад. Найӧ мунісны гортаныс, а ай-мам локтісны ӧшинь улад да и бара кутісны пинясьны: «12 ая-пиа вӧліны, шомвык ваӧ мунісны, вошисны, а тэ, рӧзбойник быдман, он ӧ тшӧтш кӧсйы мунны да пропадитны сэтчӧ?» Детинаыд бара юаліс: «Мамӧ, а мам, вӧліны-ӧ миян 12 ая-пиыс? Тӧрыт талун тай висьталісны. Эз некод вӧвлы». Коймӧд асыв 25 арӧса зонъяс локталісны, вӧчӧмаӧсь изйысь мач. Талун пӧкӧритам нин, шуӧны. Детина бара мамлы вӧзйысьӧ: «Мамӧ, а мам, зонъяс ворсӧны, петала ог?» «Эн пет, пиӧ, гырысь зонъяс локтӧмаӧсь, ӧбидитасны». «Лэдзан кӧть он, а ме быть петала». Детина петіс, пельӧс дорӧ бара и сувтіс, сылы ӧти мач кватитӧ лыйӧ, мӧд лыйӧ, мортыдлы бара забеднӧ лои. Детинаыд мачтӧ кватитіс и лыйис налы. Кыдзи пуля муніс: кокӧ сюрӧ — кок орӧ, киӧ веськалӧ — ки орӧ. Но винны эз ви, а сідзи раниталіс. Детина повзис и пырис керкаад бара. Бара воисны ай-мам, бара кутісны пинясьны ставныс. Ставнысӧ пӧ дойдалӧма, оз пӧ шомвык ваад кӧсйы мунны да сэні 12 ая-пи моз пропадитны. Детина и шуӧ: «Мамӧ, а мам, мый нӧ тайӧ, коймӧд пӧ висьталӧны, пропадитасны 12 ая-пиа шомвык ваад?» Мамыд и висьталіс: «Вӧлі пӧ, пиӧ, вӧлі». «А вӧлі кӧ, вай меным кос нянь косьты». Мам косьтіс, а детинаыд сэк кості. Вӧрӧ кайліс. Пыш пу вӧчис, лэччӧдіс пельпом вылас. Пыш заводитіс вӧчны, ӧти лунӧн и эштӧдіс пышсӧ. Ва вылӧ лэдзис пышсӧ, запасъяс, мый колӧ, лэччӧдліс, мамкӧд прӧщайтчис и мӧдӧдчис катны шомвык ваӧ. 12 ая-пиа корсьны. Лун катіс, мӧд, коймӧд лунӧ и воис. Тӧдчӧ, кӧн керкаыс вӧлӧма. Мӧд асывнас заводитіс выль керка тшупны. Лунӧн и эштӧдіс керкасӧ. Сэсся тшамъя вӧчис. Выль керкаӧ водіс узьны первой вой. Быдсяма бурсӧ вӧтасьӧ, быттьӧкӧ вӧрӧ кайис кыйсьыны, и став прӧмысыс воча локтӧ. Ӧдва вермис лэччӧдны да тшамъя меститны. Сэсся быттьӧ ва вылӧ лэччис, и став чериыс воча локтӧ. Сідзи пондіс овны. Чери яй воча локтӧ, ӧдва вайны вермӧ. Вӧрӧ каяс, прӧмыс воча локтӧ. Ӧдва вермис лэччӧдны да тшамъя меститны. Ва вылӧ лэччас, чери воча локтӧ. Пыжсӧ тырӧ сӧвтас. Коркӧ сійӧ друг казяліс, мый запасъяссӧ быттьӧкӧ кодкӧ вӧрзьӧдлӧ. Ӧтчыд дай, мӧд пӧв дай, коймӧд пӧв дай. Сэсся сідзи вӧчис. Талун быттьӧ пусис, пажнайтіс и вӧрӧ мӧдӧдчис. Ачыс вӧрӧ эз мун. Ӧшинь дорсӧ кальнитіс и кутіс видзӧдны, караулитны керка пытшкӧсысь, коді сэтчӧ волывлӧ. Петіс порог улысь веж юрсиа ныв. Коскӧдзис юрсиыс, красавица. Ныв пач ломтіс, кутіс пусьыны, пӧжасьны. Морт нежӧнникӧн матыстчис да матыстчис ӧдзӧс дорӧ да кыдз тай зырӧдіс и юрсиыдӧс кутіс да нывтӧ да и шуис Иваныд: «Кытчӧ менсьым айӧс да вокъясӧс воштін, вай бур ног». «Кысь ме сета? Менам ай-мам найӧс сёйисны. Тӧдан он сійӧ? А менӧ тэ босьт ас саяд, гӧтыр вылӧ пондам гозъя моз овны. Ме тэныд вая 12 ая-пиӧс, пыдди 12 пи. Кок пыдӧсныс тӧлысь, юр пыдӧсныс шонді». Пондісны овны гозъя моз. Иван вӧралӧ, чери кыйӧ, ва вылӧ лэччылас, ӧдва вермӧ чери кайтны. Кӧзяйка горт олӧ. Олӧны нин кузя кодь. Гӧтырыд и сьӧкті. Воис чужтан лун-вой. Верӧсыс сэк кежлӧ вӧрӧ эз нин пет. Гортӧ кольччис. Гӧтыр вайис нёль пи. Кок пыдӧсныс тӧлысь, юр пыдӧсныс шонді. Кутісны сідзи овны-вывны. Мӧдысь сьӧкті гӧтырыд. Бара воис чужтысян кад, бара коркӧ шогаліс керыс да вайис нёль пи. Иван век вӧр прӧмыс кыйӧ, вийӧ, чери кыйӧ. Тшамъя ставыс тырисны. Коймӧдысь гӧтырыд сьӧкті, и бара чужисны нёль пи. Кок пыдӧсныс тӧлысь, юр пыдӧсныс шонді. Олӧны зэв бура. Коркӧ Иванлӧн дум вылас уси гортыс. Кӧзяйкалы и шуис: «Ме гортӧ лэччыла, пӧрысь мам вӧлі да, гашкӧ нин кулі. Гортад кор мунан, — гӧтырыс шуӧ, — тайӧ олӧмтӧ эн висьтав. Висьталан кӧ, став олӧмтӧ кольк пытшкӧ качнита, ачым пежга кӧрӧ пӧрчча, пиянъясӧс юсьӧ пӧрта. И тась ми весасям, мӧдӧдчам море ды вылӧ». «Ог, ог висьтав, — шуис Иван, — ог ошйысь». Прӧщайтчисны, и Иван лэччис гортӧ. Мам ловъя на, мамлы зэв любӧ лоӧ, пиыс воис гортӧ дзоньвидзаӧн. Олісны мамкӧд, гашкӧ, вежон мында. Кутіс нимавны. Воча вок гӧтрасьӧ, корисны мамтӧ да Ивантӧ пир вылӧ. Пир вылӧ петісны мама-пиа. Сэні, дерт, винаӧн да мый да юктасьӧны. Юисны, сёйисны и войтырыд гажмыштісны. Иван эськӧ йӧзыс серти ёна юис, но эз ёна гажмы. Ставыс кутісны ошйысьны. Ӧти шуӧ: «Меным пӧ вӧлі кутшӧм бур, мӧд менам овмӧсӧ бур, коймӧд менам гӧтырӧ бур». Иван век чӧв кывзӧ. Да и шуӧ: «Мый ті ошйысянныд? Вот ме кӧ эськӧ висьтася, вот и ошйысьӧм лоӧ. Вот менам Шомвукваын олӧм-вылӧмыд став тшамъясӧй тырӧмаӧсь чериӧн да яйӧн, да пӧткаӧн, 12 пи менам, юр пыдӧсныс шонді, кок пыдӧсныс тӧлысь, а гӧтыр менам красавица». Сэсся керкаад быттьӧ пӧсь кодь лои, да Иван шуӧ: «Петавла пӧ ывлаӧ, палэччышта». Петіс кильчӧ вылад, видзӧдӧ, 12 юсь лэбӧны. Муяс вомӧн пежга кӧр котӧртӧ. Иванлӧн и горӧдчис: «Ой, пиянясӧй, айныд ӧд, ме тані!» А юсьяс сӧмын и шуисны: «Лык-лык, лык-лык». Пежга кӧр нинӧм эз шу. Мунісны и ставыс. Мунісны найӧ море ді вылӧ. Коль качнитісны море ді вылын, Шомвукваса овмӧсыд и лои. А Иван мӧдӧдчис бӧр вывтіныс. Подӧн мунӧ век, гашкӧ, водзын муніс. Коркӧ и аддзис море ді вылысь найӧлысь оланінсӧ. Берегсянь шыасис: «Эй, пиянъясӧ, вуджӧдӧй менӧ!» А пиянъяс сэні купайтчӧны, керӧны да оз и чукӧстчыны. Мам и шуис: «Челядьӧй, тайӧ носовиксӧ сета, босьтӧй да мунӧй вуджӧдӧй эсійӧ кык кока помсӧ». Вуджӧдісны батьнысӧ, кӧзяйка кутіс пинясьны: «Ой, кык кока понйӧй, мыйла нӧ тэ вӧрзьӧдін миянӧс места вылысь, мыйла ошйысин?» Сідзи чиршӧдлыны пондіс. Сэсся сідзи неуна олыштісны, и шуис кӧзяйка: «Но мунам бӧр гортад». Бара кольк пытшкӧ качнитіс ді вывсьыс овмӧссӧ, верӧссӧ пӧртіс пежга кӧрӧ, ачыс пежга кӧрӧ жӧ пӧртчис, челядьсӧ юсьясӧ. И мӧдісны море ді вылысь гортӧ, воисны коркӧ верӧсыслӧн чужанінӧ. Мам ловъя на. Качнитісны кольксӧ, Шомвукваса овмӧсыс лои, и овны да вывны зэв бура кутісны. Челядьыс быдмӧны, мам пӧрысьмӧ. Коркӧ дыр мысти мам кулі, сійӧс дзебисны, гуалісны, кыдзи колӧ. И ӧні на олӧны-вылӧны. Пом.